Qu'est-ce que l'émerveillement? Le choc, une surprise. Un saisissement qui prend racine dans nos sens. La vue, un paysage, un coucher du soleil, la grâce d'un enfant, l'ouïe, une musique, une voix, le bruit de la pluie sur un toit. L'odorat, le parfum d'une fleur, d'une épice, d'une maison, d'une personne. Le toucher, celui d'un tissu, d'une chair, d'une écorce. Le goût, la saveur d'un fruit, d'un alcool, d'un mets. Un étonnement dont les ondes se prolongent en fascination, puis en souvenir ému. Parce qu'il prend racine dans nos sens, avant de passer au filtre de notre intellect, l'émerveillement est tout d'abord spontané. Il ne procède pas de la réflexion, mais du ressenti. C'est une sensation qu'il nous faut accepter comme le chaud, le froid, la faim, le désir, la satisfaction. Pour l'accueillir, il est nécessaire d'ôter nos armures, nos protections de toutes sortes, d'être nus comme des nouveau-nés, désarmés, insoucieux des conséquences, de nous laisser immerger par ce qui nous surprend et nous enchante soudain. Oui, l'émerveillement procède de la magie. Il s'agit d'un envoûtement consenti, sans crainte d'y perdre la raison, ni la maîtrise de sa vie. Au contraire, les êtres qui se laissent aller à cet enchantement possèdent la force indicible de se protéger des violences et des méfaits du monde qui les entoure. De poser un visage tranquille et rayonnant au sarcasme. Secrètement, ils n'ont pour les cyniques, les puissants, les battants dont l'industrie moderne fait si grand cas, avant de les user jusqu'à la moelle, qu'une sorte de compassion, sans mépris, celle des sages, qui le sont, sages, sans ostentation, sans même en avoir conscience. L'émerveillement, c'est de l'amour en barre, du bonheur de chaque instant, possible car accessible à tous et à chacun, à tout âge, en toute condition sociale et ethnique. Alors, émerveillons-nous, ensemble ou seuls, de tout ce qui peut enchanter pour nous le monde et nos existences. Nos vies peuvent y trouver sens, et le monde, finalement, nous en savoir gré, puisque c'est en lui que nous puisons des joies multiples et infinies que nous lui rendons.